Dai ni tina Madu a kabu gara shiga gaw, Luka laika daw kaba 7, daw kaji 1 kaw na 10. Dai majaw, ngai mung nang kaw sa na ging dan nngai, ngu nna myit nngai. Rai timung, na ga hkaw mi tsun dat rit, shaloi nye ma mai na ra ai. Tsa ra ai nu wa hpunau ni, dai ni na kabu gara shiga hpe hti sumru yu ai shaloi, hpyen du wa tsun ai ga gaw, anhte hpe n-gun jaw ya nga ai hte, kasi la mai nga ai, ndai ga gaw, makam masham hte shagrit shanam ai a atsam hpe mu mada lu nga ai. Anhte ni mung Karai Kasang hpe kani ra ai kamsham myit hte kamhpa se shan nga ga ai gaw, ndai hpyen du wa zawn, Karai Kasang kaw n hpyi shi ai kaw na pyi, Karai Kasang jaw ya lu ai ngu ai hpe kamsham myit nga ra ai. Dai majaw, kamsham ai lam, shagrit shanam ai myit hte Karai Kasang kaw hpyi ai rai yang, mauhpa, lakala ai chyeju hkam la lu na dan sha re.